Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Raditu billahi wa rabbah wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Amin. Sebelum kita mulakan majlis usrah kita pagi hari ini, sebagaimana yang jamaah sudah maklum, beberapa hari yang lalu mantan pengurusi perwiwa kita telah kembali ke rahmatullah, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meneruskan perjalanan hidup ke alam baka. Allah yarham Habibah Yahya. Jadi mari kita ikhlaskan niat kita masing-masing, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar segala amal kebaikan yang pernah beliau lakukan semasa hayatnya diterima dan diberikan balasan yang berganda-ganda oleh Allah, serta dosa dan kesilapan yang terlanjur dilakukan semasa hayatnya diampun dan dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma lakal hamdu kulluh wa lakas syukru kulluh wa ilaika yujalu amru kulluh ala niyatuhu wa sirruh. Allahumma inna ibaduka du'afa ji'naka mukirrina bidunubina wa in taghfir lana fa innaka lidzaka ahlu wa in tatrudna fa man narju siwak. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna abdan min ibadik ar-rajih ila maghfiratik wa rahmatik Habibah Yahya allati khalaqtaha wa sawaita khalqaha wa hadaitaha ilal islam wa razaqtaha minat thayyibat
rajiyatan ila rahmatika ja'iyatan ilaik miqratan lidhunubiha faghfir laha Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha waghsilha bil ma'i wat thalji wal barad Allahumma naqqiha minal khataaya kama yunaqqat thawbul abyadu minad danas ibdilha ya rahman daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa zawjan khairan min zawjiha qiha fitnatul qabri wa adzabin nar Allahumma inna 'abdan min ibadik allati tarju rahmataka wa maghfirataka fi dhimmik wa habli jiwarik kiha min fitnatil qabri wa adzabin nar anta ahlul wafa'i wal haqq ighfir laha warhamha fa innaka antal ghafurur rahim Allahumma anta rabbuha wa anta khalaqtaha wa anta razaqtaha wa anta hadaitaha lil Islam anta qabatta ruhaha anta ta'lamu sirraha wa alaniyataha ji'na syufa'a faghfir laha dhunubaha wa taqabbal minha hasanatiha wa dha'if laha ujuraha warhamha ya arhamar rahimin Allahumma innaha abdaka wabna abdika wabna amatik Habibah Yahya kanat tashhadu an la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk anta a'lamu biha in kanat muhsinatan fazid fi ihsaniha wa in kanat musi'atan fatajawaz an sayyi'atiha Allahumma innaha qad kharajat min ruhid dunya wa sa'atiha wa mahbubiha wa ahibba'uha fiha ila zulmatil qabri wa ma hiya laqih kanat tashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk anta ta'lamu biha minna Allahumma innaha nazalat bika wa anta khairu manzulin biha wa asbahat faqiratan ila rahmatika anta ghaniyun an adzabiha anta ghaniyun an adzabiha anta ghaniyun an adzabiha
qad ji'naka raghibina ilaika syufa'a laha Allahumma laqqiha birahmatika waridaka qiha fitnatal qabri wa adzabiha wafsah laha fi qabriha wajafil arda an jambayha walaqqiha birahmatikal amna min adzabik hatta tab'athaha aminatan ila jannatika birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah wala dainan illa qadaitah wala dhanban illa ghafartah wala maridan illa syafaitah wala maridan illa syafaitah wala maridan illa syafaitah wala mu'assiran illa yassartah wala dhalan illa hadaitah wala jahilan illa 'allamtah wala mazluman illa nasartah. Allahumma hadha du'a wa minkal istijabah. Istajib du'ana ya mujibad da'wat. Allahumma hadha du'a wa alaika tuklan alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana la taruddana khaibin wa la taj'alna bidu'aika minal ashqiya'i nadimin al khasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa tawaffana mal abrar ya aziz ya ghaffar ya badi as-samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin muslimat yang dirahmati sekalian, insyaallah kita akan teruskan cerita tadabbur kita Suratul Mulk. Dan minggu lepas kita telah menjadi sama ayat yang ke-20, ayat yang berisikan ancaman dan peringatan keras kepada mereka yang menentang Allah, yang secara mudah ancaman dan peringatan itu ialah jika orang-orang yang menentang Allah ini merasa selamat daripada balasan Allah karena mereka yakin punya bala tentera yang kuat untuk melindunginya, maka Allah persilakan mereka supaya mereka datangkan siapa tentera-tentera mereka itu. Dan Allah akan datangkan tentera-tenteranya untuk menghadapi tentera-tentera mereka.
Allah juga telah tegaskan terhadap siapa yang mampu melindungi dirinya daripada balasan Allah jika Allah sudah mengerahkan tentera-tenteranya. Tidak mungkin ada sesiapa yang mampu menyelamatkan diri. Dan kita juga telah pelajari siapa tentera-tentera Allah menurut Al-Quran sangat banyak. Bahkan boleh dikatakan semua makhluk yang dicipta oleh Allah, jika Allah menghendakinya, mereka boleh dijadikan oleh Allah sebagai tentera-tenteranya untuk menimpakan azabnya kepada mereka yang ingkar. Jumlah tentera Allah tidak ada sesiapa yang mengetahui kecuali Allah sahaja. Begitu yang kita pelajari dalam surah Al-Muddathir. Walaupun ada contoh-contohnya dalam Al-Quran, seperti yang kita telah baca sama surah Al-A'raf 133. Dan Allah juga telah tegaskan dalam ayat yang lain, seperti mana dalam surah Adz-Dzariyat ayat 41. Di situ Allah sebutkan salah satu tentera Allah yakni angin. Angin pun dijadikan oleh sebagai tenteranya untuk menimpakan bencana. Ini yang Allah sebutkan dalam surah Adz-Dzariyat ayat 41. Kaum Ad dibinasakan oleh Allah, azab itu ditimpakan oleh Allah pada mereka, dan azab itu dibawa oleh makhluk Allah yang bernama angin. Angin tentera Allah juga. Dan banyak lagi, air demikian juga, guncangan yang dahsyat, petir, dan banyak lagi dan banyak lagi. Ringkas kata, semua makhluk yang dicipta oleh Allah, bila Allah menghendakinya, Allah boleh jadikan mereka tentera-tenteranya yang akan menghantar, membawa musibah yang Allah kehendaki menimpa mereka. Bagaimana mungkin kita mampu melawannya? Bahkan mungkin tentera Allah dalam diri orang kafir itu sendiri, ya, dalam dirinya. Okay. Jantung yang selama ini membuat mereka hidup selesa, tapi ke jantung makhluk Allah. Bila Allah ingin menimpakan azab kepada hamba yang kufur, jantung yang selama ini memberikan kesedaan hidup, Allah boleh arahkan, hai jantung, berhenti sekejap. Dia arahkan berhenti sekejap, nanya dia. Tiba-tiba jantungnya berhenti. Tak payah lama-lama, hai jantung, rehat sekejap, 2 minit jadilah. Qalu dia. Atau barangkali mungkin baik makhluk ciptaan Allah. Apa itu tulang yang paling kecil dalam tubuh kita namanya? Tulang yang terkecil, paling halus namanya apa? Oh, itu besar sangat. Itu seketul sate samurai. Tulang yang paling kecil. Tuh pakar-pakar anatomi bagi tahu kita. Tuh tulang yang menjaga keseimbangan kita, yang ada di atas di kepala kita. Yang bila orang tak seimbang, bila tulang itu masalah,
Dia akan terhoyang-hayang dan akan jatuh. Apa namanya tu? Paling kecil tu. Halus sekali. Wah, bila itu Allah kata kepadanya, suruh dia berhenti berfungsi sesaat, tumbang itu orang. Walaupun mungkin dia sedang menunjukkan kekuatannya, bodinya yang sangat atletik, karena maklum dia sedang mengikuti pertandingan body, diarah itu tulang, tumbang dia. Tentera Allah ni semua yang ada dalam diri kita. Ludah pun mungkin oleh Allah berikan tenteranya. Bagi yang degil mungkin Allah arahkan ludah ciptaan Allah. Hai ludah, kau berhenti, stop production. Sehingga tiba-tiba orang tu langsung tak ada status pun ludah. Air liur dia kering tu, mati dia. So inilah yang Allah ingatkan dalam kehidupan, betapa lemahnya kita. Jadi tentera Allah bukan hanya yang ada di luar diri kita, yang sangat dahsyat seperti bencana alam, bahkan ada dalam diri kita. Kuman yang paling kecil, virus yang paling halus, sel yang kita tak nampak, Allahu Akbar. Tulang ikan yang kecil itu pun Allah menjadikan tenteranya dan boleh matikan. Karena tertelan dan tiba melintang di tekak. Coba macam mana? Tulang ikan melekat ke tekak, melintang pula. Macam mana tu? Dijolok ke dalam tak boleh, dikeluarkan tak boleh. Kan susah kan? Macam-macam. Patutlah kita disuruh sentiasa berlindung kepada Allah daripada segala musibah yang kita tidak tahu bila dan di mana ia menimpa kita. Jangan lupa ya, Nabi mengajarkan kita, dan itu hanya bukan sekadar sunnah Nabi, tapi sekaligus itu adalah sesuatu yang amat-amat kita perlukan. Pagi baca 3 kali, petang baca 3 kali, kata Nabi. Apa? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samul alim. Jangan lupa pagi 3 kali, petang 3 kali, hadis sahih. Bukan hanya sekadar ikut sunnah Nabi, tapi Nabi mengajar kita, inilah keperluan hidup kamu. Itu dipanggil tajud tahsin namanya. Saya sedang menjelaskannya tapi di bilik lain lah. Ada arti janus sab'ah, ada 7 mahkota. Salah satunya itu Bismillahirrahmanirrahim. Itu kan mohon agar kita dipelihara, dijaga oleh Allah, dilindungi oleh Allah daripada segala sesuatu yang boleh menimbulkan madarat, musibah kepada kita, imma yang ada di langit wa imma yang, dan kita berlindung dengan asmanya. Luar biasa itu. Pagi 3 kali, petang 3 kali. Ingat, bukan hanya mengamalkan Nabi suruh buat, bukan. Itu kepentingan kita. Seakan-akan Nabi kata, ini keperluan kamu wahai manusia, jangan sekali-kali kamu tidak melakukannya. Itulah. Mungkin kita tidak tahu bahawa itu keperluan kita. Sebab itu Nabi memberitahu kepada kita karena sayangnya baginda kepada kita. Baik, sekarang ayat yang berikutnya, ayat yang ke-21. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqah bal lajju fi utuwwi wa nufur. Amman, bahkan adakah, siapalah hadzal ladzi, ini orang
Bahkan siapalah ini orang yarzukukum, yang dapat memberi rezeki kepada kamu, bagi sihat pada kamu, bagi makan pada kamu, bagi hidup pada kamu, bagi pastikan jantung kamu berfungsi. Siapa? In amsaka rizqahu. Allahu Akbar. Jika dia Allah menahan rezekinya. Jika Allah tahan rezekinya, Allah tidak bagi kepada hamba yang bernama A, coba siapa yang boleh bagi rezeki pada A? Tak ada. Malangnya bal bahkan laju, mereka berterusan tak henti-henti. Dah jadi bahasa Melayu ni, laju aja tu, maknanya tak henti-henti lah, dia laju aja. Laju maknanya berterusan tak henti-henti lah, terus. Dah jadi bahasa Melayu kan, laju aja. Panggil pun tak dengar, laju. Itu maknanya itulah. Dan mereka laju ini fi utuwin, di dalam kesombongan, kebongkakan, keangkuhan. Bukan hanya itu saja, wa nufurin, dan wa nufur, nafara yang furun mana lari menjauh. Jadi dipanggil bukan makin dekat tapi makin jauh. Allah kata, ini Allah menunjukkan lagi satu kuasanya. Siapa yang boleh beri rezeki pada kamu? Rezeki jangan hanya diartikan harta benda yang masukkan ya. Rezeki termasuk dari kesehatan, seluruh anggota tubuh boleh berfungsi, kan? Jaringan saraf dalam otak kita semuanya normal, itu rezeki. Lalu Allah tanya, bila aku yang memberi rezeki Ar-Razzaq ini menahan rezekiku kepada kamu, siapa yang boleh bagi? Tak ada. Allah bagi kita hidup, itu rezeki. Bila Allah sudah tahan kehidupan yang Allah berikan pada kita, maknanya Allah sudah mengakhiri hidup kita. Coba siapa yang boleh bagi kita nyawa? Tak ada. Malangnya orang-orang kafir berterusan dalam sikap angkuhnya dan semakin jauh daripada mereka. Baik. Pertama, saya ingin sampaikan makna kalimat dalam ayat ini, yakni kalimat rizqi. Bahasa Arabnya ar-rizqu. Ar-rizqu. Dari segi bahasa, ini dari segi bahasa. Ar-rizqu atau rezeki ke rizki Melayu? Rezeki. Rezeki. Bukan rezeki. Bukan rizki. Okeylah, rezeki. Bahasa Arab rizqun. Rizq. Makna kalimat rizki itu, jamaah sekalian, rizki ialah huwa ata'un muaqqatun. Ata' itu maknanya pemberian, muaqqat itu sementara. Muaqqat sementara, hanya dalam jangka masa yang ditetapkan. Itu makna rezeki, faham begitu. Contoh katalah rezeki itu umpamanya kesihatan, dan ia umum apa saja, sama ada madiyah berupa kebendaan atau maknawiyah, kesenangan, kebahagiaan, ilmu, kekuasaan. Itu pemberian Allah. So apa saja yang Allah berikan kepada hambanya,
Dan ianya bersifat sementara. Sementara dalam arti kata hanya dalam jangka masa yang ditentukan, tidak kekal. Makanan yang lezat, yang kita suka, kelezatan dan kenikmatan makanan, agak-agak berapa lama kita merasainya? Sekejap kan? Atau mungkin inilah makanan paling lezat, paling sedap, paling saya sukai. Ya mungkin kali pertama makanlah yang paling betul rasa nikmat. Tapi kalau coba makan yang paling lezat buat kita itu, kita makan sehari 3 kali selama 1 bulan. Bukanlah, tak sedar lah. Ya memang gitulah rezeki. Inilah tempat yang paling indah yang pernah saya lawati. Woi, macam surga dunia. Indah sungguh pemandangan, sedapnya. Coba sampai ke tempat yang indah yang kita kata paling cantik itu. Duduk di situ, buka mata lebar-lebar, pandang pandangan yang indah itu selama 2 hari tanpa kedip. Mungkin baru satu, bosanlah, lecehlah, penatlah, cari tempat lain lah. Itulah rezeki. Seronoknya pindah rumah baru, ya baru hari pertama, minggu pertama, bulan pertama. Luar biasa seronoknya. Dihias macam-macam. Dispray dengan minyak wangi 7 negeri. Disusnya luar biasa. Nak tidur pun sayang. Tapi kalau sudah duduk di rumah yang dahulu sangat disukainya, sudah duduk selama 49 tahun, macam mana? Biasa lah, tak ada benda. Penat lah. Dulu memang dia seronok rasanya. Boleh lari hingga ke tingkat 5. Sekarang tak tahu, menyiksa rumah saya sekarang. Dulu ya Allah punya rumah 5 tingkat, bangganya luar biasa. Sekarang macam mana rumah awak yang dulu? Apa sekarang jadi? Tak sama macam dulu. Besarnya sama. Macam mana nikmat? Tak ada. Menyiksa. Bahkan kalau nak panjat naik pun saya takut tak boleh turun. Bila turun takut tak boleh naik. Allahu Akbar. Itulah rezeki. Tolong camkan betul-betul dalam fikiran kita, dalam hati kita, yakinkan diri kita bila sebut rezeki, pemberian Allah yang sifatnya itu saja. Kekuasaan yang direbutnya dengan susah payah, bertengkar, bergaduh, berpuluh tahun, dapat kuasa sekejap, nanti hilang. Kecantikan, keindahan tubuh badan, ya Allah ciptakan dia punya body yang aduhai. Body yang aduhai, walaupun budinya alahai. Berbodi Allah aduhai, berbudi alahai. Bangganya luar biasa. Tayang sana, tayang sini. Alah, tunggulah 10 tahun kemudian. Tunggulah 50 tahun. Mu'akkad. Kena faham tu. Sebab itu jangan kita salah gunakan pemberian Allah ini, kerana hanya sekejap. Kalau kita sia-siakan, ya rugilah sebab takkan semula. Sehat kemudian jadi sakit. Dahulu pernah kita pelajari, lemah kemudian kuat. Dalam perjalanan kita di zaman sekarang, mulai pada lahir hingga meninggal, kita lebih banyak lemahnya atau lebih banyak kuatnya? Lebih lama kuatnya atau lebih lama lemahnya? Kuat, lemah. Ya. Jangan tanya doktor ya. Mungkin jawaban doktor masih relatif. Tanya Quran. Kalau tanya Quran pasti betul dan kebenarannya bersifat mutlak. Kalau tanya doktor betul, tapi mungkin hanya nisbi. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala, bagaimana rezeki hanya bersifat
Apa tadi? Sementara. Yakni Allah berikan hanya apa? Dalam jangka masa yang apa tadi saya? Yang terhad lah. Yang terhad. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ar-Rum. Kalau ini kuat, lemah lebih banyak, jangan tanya dokter. Sebab kalau tanya dokter, ya bergantung pada encik lah. Kalau encik jaga kesihatan, lebih lama banyak kuatnya. Tapi kalau tak pandai kesihatan, lebih banyak lemahnya. Itu jawaban doktor biasanya begitulah. Tidak salah. Tidak salah. Tapi coba tanya Al-Quran. Surah Ar-Rum surah 30 ayat 54. Ni rezeki yang pemberian Allah bersifat sementara. Tadi kan saya kata begitu. Ini contohnya. Jadi saya ulangi, bila sebut rezeki jangan hanya ayat kita maksudnya harta benda ya. Apa saja. Sebab itu ucapan kita ni sering kali salah je masilan. Kenapa awak tak ikut sumbang betul? Tak apalah, nanti ada rezeki saya sumbang lah. Dengar rezeki ni apa lah. Tak tahulah, bulan ini saya rezeki susah sikit lah. Sebab rezeki hanya dipikir hanya wang tu masalahnya. Ayat 54 surah Ar-Rum, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin. Allah adalah zat yang telah cipta kamu dari min dha'fin, dari lemah, tak berdaya. Mulai pada dalam perut ibu kita ni lemah. Lahir dalam beberapa hari, berminggu, berbulan, lemah. Mata pun belum dapat melihat, hanya tahu menangis saja. Jangankan dia berdiri, duduk pun tumbang. Lemah. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan. Kemudian dia Allah menjadikan selepas lemah kuat. Sudah mulai berdiri, mulai lari, mulai bekerja, mulai panjat pokok. Ada remaja kuatlah, tendang bola, baling bola, tampar bola, pukul bola. Apa lagi? Tampar bola, tendang bola, pukul bola. Ya kan bola ni macam-macam. Ada bola kena pukul, ada bola kena tampar. Kuat. Tapi selepas kuat, tengok, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan. Kemudian dia menjadikan selepas kuat lemah balik. Dan selepas lemah bukan kuat balik, tapi wasyaibah, tua. Maknanya di sini syaibah itu uban, tua. Bila tua, lemah ke kuat? Makin lemah kan. Jadi kalau itu sebenarnya berapa kali dalam perjalanan hidup kita daripada melahir hingga mati, berapa kali kita kuat? Sekali saja. Tanya korang sekali. Lemah, kuat, lemah, kemudian tua. Tua pula kalau agak lama dipanggil bukan tua setahun dua, tapi tuanya lama. Tuanya saja 20 tahun, namanya tua. Tua bingka. Iya, ya mas sekalian. Allahu Akbar. Ini ada kisah ya Nabi Ibrahim, tapi kisah ini hanya merupakan sejarah. Jadi kita tidak tahu karena dia tidak nyampai cerita ini, tidak bukan asal usul kisahnya. Ya mungkin kisah Israiliyah. Tapi saya menyampaikan hanya sekedar kisah ya. Dahulu Nabi Ibrahim ingin mohon pada Allah agar umurnya dipanjangkan, panjang itu. Nak sangat umur panjang. Ketika Nabi Ibrahim ingin mohon pada Allah umurnya dipanjangkan, tiba-tiba Ibrahim berjalan-jalan jumpa seorang yang sudah berumur tua, dan dia sedang makan makanan. Dengan susah payah ia ambil makanan,
Setelah dipegangnya susah payah dia mengangkatnya. Setelah mengangkat sampai mulut, jatuh lagi. Angkat lagi. Jatuh lagi. Ambil makanan, bukan masuk mulut tapi masuk hidung. Ringkas kata, mana orang yang dah berumur tadi rupanya nak makan pun susah. Bila umur sangat panjang, nak makan pun susah. Masa muda macam lagi ni. Ini senang. Lalu konon dalam cerita yang sebenarnya tidak disebutkan apa riwayat itu, akhirnya Ibrahim tak jadilah minta panjang umur. Sebab kalau aku panjang umur nanti macam ini. Nak makan susah, nak pegang pun jatuh ya mas sekalian. Nak pegang air pun bukan gempa bumi. Nak suap orang lain pun alah. Katakanlah kalau banyak isteri yang ingin menyuap suaminya yang sama-sama sakit. Suami dah tak boleh buat apa-apa dah. Isteri masih boleh pegang makanan tapi bukan makanan. Dan ingin menyuap suaminya. Saya suaminya pun tak nak. Ini mulut ke telinga ni? Bayangkan doh. Kita lemah, selepas lemah Allah bagi kita kekuatan, lepas kuat kita jadi lemah balik, lepas lemah Allahu Akbar. Sebab itu kesihatan rezeki sifatnya sementara. Sangat-sangat sekejap. Kita tak tahu. Kita tidak tahu. Sementara kita hanya mampu melakukan perintah Allah dengan sempurna, meninggalkan larangan Allah dengan sempurna hanya semasa kita kuat. Bayangkan kalau semasa kuat kita tak buat apa-apa. Apa kita fikir kita mampu buat lakukan perintah Allah tinggal larangnya semasa sakit? Karena tunggu tak apalah, nantilah bila kita dah ni banyak masa boleh baca Quran. Memang sekarang banyak masa. Kan sudah pencin. Masalahnya tengok Quran tak nampak apa-apa. Ini bahasa apa ni nak? Macam ini bahasa Thailand ke? Tak bunyi. Akhirnya hanya menangis saja. Allahu Akbar. Ada keinginan untuk baca Quran tapi tak. Mata sudah lemah. Kalau boleh pun duduk lama-lama tak tahan. Duduk lama tak tahan lah nak. Mak ingin baring lah. Kejap baring, kejap berdiri, kejap. Macam mana nak beramal tunggu bila dah lemah? Justru semasa kuat itulah. Dan ikut Al-Quran, umur yang matang, kekuatan yang paling maksimum, karena selepas itu semuanya menurun, umur 40. Ingat dalam Al-Quran ada angka tentang umur, ada 2 angka yang disebut oleh Al-Quran. Satu disebut dengan terang 40 tahun. Yang kedua disebut dengan tersirat, bukan tersurat, 60 tahun. 2 itu. Jadi 40 tahun itu rupanya umur yang paling maksimum kematangan kekuatan seseorang. Dari kesihatan, dari segi ingatan, dari segi apa, sudah maksimum lah. Lepas 40 tahun, 45, 50 sudah mulai turun. Dah tak akan naik lagi dah. Makin turun dan 60 minta maaf ya kalau 60 tu jam sekalian, kalau ikut Al-Quran ya. Ikut Al-Quran 50 ke atas, 50 60 itu dipanggil Sayyukhah, umur tua. 50 hingga 60 itu panggil umur tua. Itu menurut analisa Al-Quran. Adapun 60 tahun ke atas itu namanya umur tua dadadadad. Saya tak mau sebutkan apa namanya. Tua tua bingka. Iya. Bingka namanya. Bingka itu nama kuih ubi tu. Iya. Itu ikat Al-Quran kata. Maksud ayat Quran seperti itu. 50 itu dah umur tua. 60 ke atas sudah tua
Jadi kalau 60 ke atas, jadi kalau 70 macam mana? 80 macam mana? Masalahnya Quran kata umur 40 itu dah maksimum dah, matang. Nabi pun dilantik umur 40, Nabi Musa pun 40. Semua 40 paling dah matang lah. Ikut Al-Quran, balagha asyuddahu. Orang itu telah mencapai kematangan fizikalnya, kematangan cara berfikirnya, kematangan jiwanya, itu 40. Tapi kita ini terlalu percaya pada hadis maudhu' daripada mat soleh. Hadis mat soleh, life begins at 40. Ya, kita terpedaya sampai kiamat lah. 40 tahun baru nak mula hidup. Sebab itu 50 tahun merasa muda. Itu salah kita kenapa berkiblat kepada mat salah, bukan mat soleh. Quran jelas-jelas mengatakan 40 tu kamu dah matang dah. Bahkan kita sepatutnya telah mencapai mendapatkan 5 perkara kalau tidak salah bila 40. Tapi Mak Saleh kata tak, awak baru mulai hidup. Jadi 55 tu okey lah, baru 5 tahun kan. Itu baru belajar pakai baju. Umur 40 tahun baru belajar nak tutup aurat, baru belajar Iqra, baru belajar. Ya maklum kan baru nak hidup. Itu salah besar ya mas sekalian. Jangan sekali-kali fikiran kita diracuni dengan fahaman-fahaman yang menyesatkan seperti itu. Sangat sesat itu fahaman itu. Sebab itu tak heran kita bila katalah ada orang meninggal, umurnya katalah 43 tahun, baru umpamanya naik jawatan, pasti komentar masyarakat biasanya apa? Mudanya lah 43. Sayang sungguh, wahal barulah bulan lepas dinaikkan jawatan. Sayangnya lah 43 dah. Muda dia kata 43. Wah, kalau tanya Al-Quran, itu dah lebih matang tu. Tapi bila ada diberitahukan, tuan-tuan, puan-puan, ada ahli jamaah kita yang meninggal di tempat ini. Siapa nama dia? Oh, pelan-pelan. Berapa umurnya? Umurnya dia ni sudah 95 tahun. Patutlah. 95 tahun. Nah, apa lagi 95? Dah apalah. Kalau hidup pun lagi pula apa yang dia tak ada, semua ada. Mana negara yang belum lapati, semua sudah. Cukuplah 90. Kita ni suka mengatakan patut tak patut. Bila orang muda tu dikaitkan dengan umur. Allahu Akbar. Sedih sekali cara berfikir kita, sangat-sangat. So kita kena fahamlah tentang konsep umur menurut Al-Quran. Itu kena faham betul lah. Apa pandangan Quran tentang umur? Kalau kita tak tahu itu, kita akan terus terpedaya nanti. Ya, komennya itulah. Itu tolong dikaji itu. Pandangan Quran tentang umur itu. Tentang umur. Ya, suruhlah yang mengajar bulan kan banyak tu kan. Jadi sodorkan tajuk kepada ustaz yang mengajar tu. Ustaz, kami naklah, tolonglah ajar kami konsep umur yang kita salah. Banyak pegangan hidup yang kita sebenarnya tak betul, tapi sayang tidak ya itu. Belakan Quran sana ya, Quran dan hadis ya. Dan hadis. Saya pernah menyampaikan itu, lepas menyampaikan ada orang yang datang, ada yang terima kasih, ada yang takut, ada yang tunduk macam tu. Ketika saya menyampaikan konsep pandangan Quran tentang umur, tapi bukan di sini. Saya ingat saya itu menyampaikan di Kuching waktu itu. Di Kuching. Agak jauh. Di Kuching. Betul ya? Jadi ini kuat itu sehat. Kuat itu rezeki. Sehat itu rezeki. Senang itu rezeki. Tapi hanya sementara. Nih, fahami nih. Ata'un mu'aqqad. Tidak payah panjang-panjang. Definisi yang paling pendek, makna harfiahnya, makna lugawinya, pengertian secara bahasa.
Makna rezeki dari segi bahasa. Secara apa tu? Secara bahasalah. Bahasa maknanya ya bahasalah. Secara etimologi. Secara etimologi. Sementara makna rezeki secara istilahi, makna istilah, pengertian rezeki secara istilahi, epistemologi, kullu ma yantafi'u bihi sawa'un kana madiyan kal amwal min dhahabin wa fiddatin wa hayawanin zuru'in wa thimar wa iqar wa kullu ma huwa ma'kulun wa umun wa busun mashrubun maskunun wa nidhalik. Panjang, saya ringkaskan saja. Pengertian rezeki secara istilahi atau makna epistemologinya, yakni apa saja yang boleh kita manfaatkan, apa saja yang boleh kita manfaatkan, sama ada berupa benda yang sifatnya material, sebutlah meja, kursi, gelang, rantai, emas, perak, pinggan, mangkuk, periuk, kendaraan, yang boleh kita manfaatkan, makanan, makan apa sajalah, pakaian apa saja yang sifatnya material, au kana maknawiyan, atau yang sifatnya maknawi. Jadi rezeki yang kedua ini dari segi istilah. Istilah ini lughatan ya. Yakni kullu, saya ringkaskan saja, ma yantafi'u setiap apa yang kita boleh manfaatkan bihi, dengannya, madian kana au maknawiyan. Dah, ini saya ringkaskan seringkas-ringkasnya, tak perlu ada contohnya. Rezeki dari segi istilah ialah setiap apa yang dapat kita manfaatkan. Apa yang kita manfaatkan? Makanan, minuman, tempat tinggal, barang, pen, kasut, apa sajalah. Jarum, butang, bus gigi. Sama ada ianya madian karena sama ada berupa benda. Madian itu material lah, benda lah, yang boleh kita lihat, boleh kita pegang, boleh kita rasa, boleh kita hidup. Oh, ini baunya wangi, oh ini rasanya pedas, oh rasa. Au maknawiyan, atau benda yang kita boleh manfaatkan ini bersifat maknawi. Lawannya madian, madi lawannya maknawi. Contohnya apa? Sesuatu yang boleh kita manfaatkan yang sifatnya maknawi. Contohnya ilmu. Ilmu tu kan tak nampak. Ilmu pengetahuan, kedudukan, kedudukan, jawatan, dan yang semakna dengannya. Kemasyhuran, apa lagi? Kecerdasan akal fikiran. Budi pekerti yang baik, itu maknawi. Itu rezeki itu. Alhamdulillah saya punya IQ bagus. Itu rezeki maknawi. Alhamdulillah saya baca surah Al-Baqarah baru 2-3 kali dah hafal dah. Alhamdulillah. Baca surah Al-Baqarah 3 kali hafal. Tu maknanya cerdas tu kan. Orang lain baca tak tahu berapa kali, tak hafal. Hanya hafal, kadang hafal kepala, ekor lepas, apa ekor. Baca surah, kepala dapat, ekor lepas. Dapat ekor, kepala lepas. Nampak?
Jadi bila kita dimudahkan oleh Allah, mudah menghafal, mudah mengingat, mudah faham, apa lagi ya, dan macam-macam yang semakna dengannya, itu termasuk rezeki yang sifatnya maknawiyah. Adapun pakaian, makanan, tempat tinggal, kenderaan, kasut, beg, rantai, subang USJ, subang USJ pula. Subang sajalah, USJ tak ada. Itu namanya rezeki madiyah. Faham ya? Dan ingat, semua itu hanya bersifat sementara. Kita cerdas hari ini, memberi kita bagus tahun ini. Ya, boleh jadi tahun depan, berjalan 5 tahun lagi sudah, ya Allah, kena uang mau tidak. Iya ya mas sekalian. Dulu okey lah jumpa, Assalamualaikum, weh bro, apa kabar, apa kabar, Alhamdulillah siap afiat. Maklum baru habis belajar 1 tahun jumpa kan begitu kan, tanya. Jumpa lagi, buat review lagi. Kawan, macam mana? Dah keluarga? Oh ya sudah. Tahun depan jumpa, macam mana? Anak berapa dah? Dah tanya anak berapa. Kerja apa? Jumpa lagi pula, dah ada menantu ke? Iya. Pertanyaan di lain. Lawan jumpa lagi umpamanya, sihat ke? Adalah, ada. Dah sikit-sikit. Lain kali jumpa, berapa jenis ubat yang awak makan? Dah lain, pertanyaan lain. Dia tak akan tanya lagi anak berapa. Ditanya, berapa jenis ubat yang awak makan hari-hari? Bila masih panjang umur, jangan masih pertanyaan jumpa, tanya bukan macam lagi. Pertanyaan, Assalamualaikum, wassalam. Saya siapa ya? Saya siapa? Tengok tu, pelik pertanyaannya. Orang sepatutnya tanya, awak siapa ya? Awak siapa itu mana ingatannya sudah mulai turun kan? Dulu kenal, sekarang tak kenal. Tapi kalau dia bertanya, Assalamualaikum, saya siapa ya? Itu maknanya dah kah? Iya, karena semua bersifat sementara. Sebab itu Allah ingatkan, selagi rezeki yang aku berikan pada kamu ni belum aku tarik balik, gunakan, manfaatkan sebaik-baiknya, karena tidak kekal. Sesuai dengan sabda Nabi, rebut oleh kamu 5 sebelum 5, kan? Masa muda sebelum tua, masa sehat sebelum sakit, masa sempat sebelum sempit. Sebab masa kaya sebelum miskin. Yang kelima, masa hidup sebelum mati. Itu karena Nabi beritahu, muda ke, sehat ke, sempat ke, gitu. Itu rezeki yang sifatnya sementara. Macam-macam yang kita boleh buat semasa sehat. Tapi bila kita dah sakit, apa yang kita boleh buat? Macam-macam yang kita boleh buat masa muda. Berapa macam yang kita boleh buat bila sudah tidak muda. Tidak muda. Ya, tidak muda. Ya, macam sekarang ni lah. Sekarang ni kita ni sebenarnya tidak muda. Tidak lagi muda. Walaupun mungkin belum bersedia dipanggil tua. Allahu Akbar walillahil hamd. Itu rezeki. Dan Allah ingatkan, wahai hambaku, sekarang ginilah. Kalau kamu sombong sangat kepada aku, merasa kamu hidup selesa kerana usaha kamu, kamu sihat kerana usaha kamu, sekarang aku tanya pada kamulah. Bila semua yang kamu nikmati ini hakikatnya adalah pemberian aku, rezeki, dan aku berikan hanya bersifat sementara. Jika aku menahan pemberianku kepada kamu, coba siapa yang boleh memberikan kamu apa yang kamu perlukan? Tak ada siapa. Oksigen itu adalah pemberianku, kata Allah. Jika aku menghendaki, aku tahan oksigenku, siapa yang boleh bagi kamu oksigen? Susah ya mas sekalian. So ayat ini benar-benar Allah beri peringatan yang sangat keras nih, sangat-sangat keras. Karena
agar kita sentiasa sedar gitulah, bahawa setiap apa yang kita nikmati, yang kita ada sekarang ini, semuanya milik Allah, daripada Allah, dan kembali pada Allah. Tolong diingat ini, 3 ini. Itu yang dibaca oleh Nabi ketika Nabi berkorban. Tapi kadang-kadang ini tidak difahami betul. Bila Nabi nak sembelih binatang korban jamasan, apa yang diucap oleh baginda Nabi? Allahumma hadza laka. Ya Allah, nih Nabi ke korban sembelih apa ya? Unta ataupun lembu? Kambing mah. Takkan hanya kan Nabi orang Arab mesti unta, tak ada. Nabi sembelih kambing. Apa Nabi ucapkan sebelum sembelih itu? Allahumma hadza laka. Ya Allah, ini kambing adalah milik engkau. Nabi tak merasa memilikinya. Wa hadza minka. Ya Allah, ini kambing adalah daripada engkau, bukan dari siapa-siapa. Ini milik engkau dan ini datang dari engkau. Wa hadza ilaika. Dan sekarang ya Allah, aku akan kembalikan, serahkan semula kepada taqabbal min Muhammadin wa ahli. Terimalah ya Allah nih kurban Muhammad dan keluarganya. Nabi tidak merasa kambing yang dari sembelih itu miliknya. Nabi kata itu milik engkau, datang pada engkau, dah sekarang saya serahkan. Nah, kesediaan kita menyerahkan balik kepada Allah apa yang jadi milik Allah, itulah nanti akan dinilai oleh Allah. Lalu Nabi sembelih. Hebat ya Nabi Muhammad nak kurban itu. Tak payah panjang-panjang nak kurban. Yang Nabi baca malah tak dibaca. Susahlah. Yang Nabi baca sebelum sembelih kurban kita tak baca, yang kita baca panjang-panjang malah yang tak ada. Jadi susah kita. Dan itu bagi saya betul-betul menyadarkan kita, oh iya ya, rupanya semua milik Allah, semua datang daripada Allah, dan semuanya akan ya, sama ada kembalinya pada Allah itu kita kembalikan dengan sukarela. Kalau korbankan kita kembalikan pada Allah dengan sukarela, kan? Ataupun yang ada ini kembali pada Allah dengan terpaksa atau kita dipaksa. Kita sehat. Ada tak di antara kita yang minta sakit? Tak ada. Jadi kalau bila Allah sudah ambil kesihatan kita jadi sakit. Kalau itu kita menyerahkan balik kesihatan itu, kita sukarela ke atau terpaksa atau dipaksa? Yang tenang hati kita ni kalau kita menyerahkan balik apa yang Allah miliki itu dengan sukarela atas pilihan kita. Sebab kalau kita tak menyerahkan balik kepada Allah atas pilihan kita, nanti Allah akan ambil dengan paksa. Dan bila Allah ambil dengan paksa, sakitnya luar biasa, sedihnya luar biasa, kecuali mereka yang sabar. Yang sabar hatinya tak sakit lah. Itu Allah latih tu kena tau'an. Wahai hambaku, serahkan balik apa yang aku miliki pada kamu ni padaku dengan sukarela. Pilihan kamu. Jangan tunggu aku ambil balik dan kamu merasa terpaksa. Sebab bila Allah ambil balik ni jamaah sekalian, ya tidak bagi notis. Mau ambil sekarang ke, besok ke, lusa ke, malam ke, siang, kita masih menyukainya ke, kita sudah tak suka ke, itu urusan Allah. Faham ya? Itu makna rezeki. Cara bahasa. Tolong diingatkan, yakni apa sahaja pemberian Allah yang kita boleh manfaatkan, sama ada madiyah atau maknawiyah, dan hanya bersifat sementara. Sementara. Rambut yang indah, lebat, hitam, ikal mayang, sementara mah. Sementara. Baik, itu. Kemudian yang kedua yang saya sampaikan, kalimat rezeki di dalam Al-Quran, perkataan rezeki di dalam Al-Quran
diguna pakai untuk dua makna saja. Tadi pengertian rezeki. Sekarang penggunaannya. Penggunaan kalimat rezeki di dalam Al-Quran untuk dua makna sahaja. Dua makna. Jadi begini ya. Isti'malul itu. Isti'malu kalimat ar-rizq fil Quran. Satu, hanya ada dua saja. Al-ata, ini yang tadi telah dijelaskan, bi kulli anwa'ihi. Yang kedua, an-nafaqah. Baik, saya terangkan kalimat rizqun, penggunaan kalimah rizqun di dalam Al-Quran hanya merujuk pada dua makna saja. Hanya digunakan dalam dua makna ini. Pertama, diguna pakai sebagai dalam arti kata al-ata'u bi kulli anwa'ihi. Ini sama dengan tadi, definisi tadi. Pemberian atau itu pemberian, kan? Dengan pelbagai macamnya, pelbagai jenisnya. Kalau kita memberikan sesuatu pada orang lain, tak kiralah kita berikan ini benda ke, pertolongan ke, ilmu ke, tenaga ke, apa lagi, pembelaan ke, pakaian ke, basikal buru ke. Itu makna pertama. Al-ata bi kulli anwa'ihi. Jumpa kalimah rezeki aja, itu makna pertama. Dalilnya mana? Di dalam surah Al-Baqarah ayat 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Saya yakin sudah hafal kalau surah Al-Baqarah di ayat pertama itu sudah hafal lah. Surah Al-Baqarah sudah hafal kepala dan ekor sudah. Alhamdulillah. Kepala diwakil. Kepala kan sudah ada wakilnya alif lam mim hingga muflihun. Hujungnya sudah hafal juga. Fansurna 'alal qaumil kafirin. Tidak ada wakil. Tengah ada wakilnya. Allahu la ilaha illallah. Sudah. Alhamdulillah. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Betul ya? Orang-orang mutakin itu ciri-cirinya ialah alladzina, orang-orang yang yu'minu bil ghaib. Satu, beriman pada yang gaib. Satu. Nomor dua, wa yuqimunas shalah, mereka mendirikan. Dan nomor tiga ciri muttaqin, wa mimma razaqnahum yunfikun. Tiga, di situ ada kalimat razaqah, rezeki. Dan mereka menafkahkan, memberikan, mimma, sebagian apa yang razaqnahum, yang kami rezekikan pada mereka. Mereka memberikan sebagian rezeki kami yang kami berikan pada mereka. Nah, kalimah rezeki di sini yakni diguna pakai dalam makna pemberian dengan segala bentuknya. Apa yang kita berikan pada orang lain, apapun bentuknya, pertolongan ke, benda ke, barang ke, apalagi lah, macam-macam. Itu makna pertama, al-ata. Demikian juga di dalam ayat yang lain. Contohnya dalam surah Ali Imran, lihat selepasnya. Ali Imran ayat 37.
pemberian. Jadi apa yang diberikan oleh si pemberi kepada yang menerima, apa saja bentuknya, itu rezeki. Cerita Maryam alaihissalam. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Lalu telah menerima akan dia Maryam yang dinazarkan oleh ibunya, bahawa bila lahir nanti jadi anak yang merdeka, tak disuruh apa-apa, untuk mengabdi semata-mata Allah hidupnya. Dan Allah terima nazar ibunya ini biqabulin hasan, dengan penerimaan yang baik. Si Maryam begitu lahir, ibunya lepas tangan karena telah dinazarkan hidupnya hanya mengabdi beribadah pada Allah semata. Tidak boleh disuruh bekerja, tak boleh itu, tak boleh ini, sudah ibadah aja daripada zaman kanak-kanak. Wa ambataha nabatan hasana, dan Allah telah menumbuhkan Maryam nabatan, dengan pertumbuhan hasanah yang baik. Fizikalnya memang berbeza dengan anak-anak yang lain. Cepat dewasa, cepat kuat, cepat ini. Cukup pantas. Bukan itu saja, jiwanya, berfikirnya cepat matang. Jadi Maryam ini memang pertumbuhan tubuh badannya dan jiwanya berbeza dengan kanak-kanak yang lain. Sangat pantas berbanding yang lain. Yang lain mungkin umur berapa tahun kerjanya menangis saja, Maryam sudah mengerti ibadah. Yang lain hanya menangis saja, minta gula-gula lah, minta mainan lah. Wa kaffalaha Zakaria, dan telah mengasuh akan Maryam Zakaria. Karena Nabi Zakaria telah berjaya memperoleh kemenangan dalam undian ketua-ketua padri ataupun rahib-rahib yang hidup pada waktu itu, Yahudi, berebut mereka nak menjaga Maryam. Karena ini dianggap anak ajaib, anak yang abidah. Siapa yang berjaya mengasuhnya, bermakna ia mendapatkan satu kemuliaan yang luar biasa. Karena ramai yang nak menjaganya, maka perlu diundi. Undi punya undi, punya undi, punya undi. Nabi Zakaria pula yang menang. Ketua-ketua Yahudi yang lain, ya kempunan lah. Dan Nabi Zakaria bukan orang lain bagi Maryam. Karena Nabi Zakaria yakni bapa saudara, tepatnya yakni suami kepada mak saudara Maryam. Itulah ibu Maryam dengan istri Nabi Zakaria itu adik beradik. Ibu Maryam namanya Hana, istri Nabi Zakaria diberi namanya Elizabeth. Oh, terkejut nama istri Nabi Elizabeth. Boleh jamaah bagi nama cucu Elizabeth, boleh. Itu istri Nabi Zakaria. Bahkan boleh nanti kalau punya anak namanya siapa? Israel, boleh. Nah, Israel bukan jahat. Israel nama Nabi Yakub. Oh, jangan salah faham. Sebab itu kita tidak boleh kata laknatullah Israel. Jangan. Tak boleh. Israel laknatullah, salah. Israel itu nama Nabi Yakub. Bani Israel anak-anak Nabi Yakub, termasuk Yusuf. Yang jahat itu Zionis Yahudi. Kalau kita sebut Yahudi laknatullah alaih, boleh. Tapi kalau Israel laknatullah alaih, tak boleh. Tapi Yahudi ini pandai jangan membedakan orang Islam. Dia tidak menamakan negaranya sebagai negara Yahudi, diberi nama Israel. Sehingga kita membenci perangainya, berdasarkan kita benci. Karena kita benci perangainya, hatta nama pun kita benci. Wah, itu bahaya sekali itu. Itu memang perangkap Yahudi. Jadi tengok akhirnya orang Islam mengutuk nabinya.
Mengutuk nabinya. Jadi beri kitabnya laknatullah Israel, itu kita bukan mengutuk si Yahudi Zionis, itu mengutuk Nabi Yakub tu, dosa tu. Saya punya seorang pensarah dahulu ketika tahun 2, namanya Dr. Bani Israel. Namanya Bani Israel. Dia pensarah. Dan ya menguasai subjek yang ya inilah. Saya tahu menguasai karena dah bertahun-tahun itu saja siapa yang diajar. Ya, namanya Bani Israel. Tidak salah. Dipelihara oleh Nabi Zakaria. Masya Allah. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab. Setiap kali Nabi Zakaria masuk menemui Maryam di dalam mihrab. Karena Maryam dinazarkan untuk beribadah kepada Allah semata-mata, maka Nabi Zakaria buatkan tempat khusus untuk beribadah. Namanya mihrab dalam bahasa Arab. Bahasa Melayu apa ya? Tempat khas untuk beribadah. Mihrab bahasa Arab, saya yakin tak sama dengan mihrab dalam bahasa Melayu. Maksudnya, sebab mihrab bahasa Melayu maknanya tu yang khotib tu ya. Nah, dah lain pula. Jadi bahasa itu bahasa Arab, spelling sama, pronunciation-nya sama, tapi maknanya lain. Fitnah bahasa Arab, bahasa Melayunya fitnah, tapi maknanya lain. Nah, itu salah kita lah. Jadi kalau kita nak mihrab, jangan kemudian ingat yang di masjid si khatib, oh itu dulu, bukan. Mihrab ni bangunan khas. Ya kalau bilik-bilik lah. Macam kalau surau-surau lah, dibina khas hanya untuk beribadah, tidak ada yang lain, dan diasingkan dari orang lain. Itu di kalangan Yahudi Nasrani ada kan? Apa namanya? Tak tahu ya. Tak tahu. Kalau bahasa saya namanya biara. Biara. Jamaah boleh tengoklah Kamus Dewan, nanti jumpalah. Biara. Jubah khas itu. Jadi tidak ada, bukan di rumah Zakaria sampun ada khas. Jadi kalau ada apa perlukan apa makanan, Nabi Zakaria hantar ke mihrab sini. Setiap kali Nabi Zakaria datang hendak menemui Maryam di mihrab, wajada indaha rizqan. Nabi Zakaria dapati di sisi atau di depan Maryam rizqan. Rizqan ini apa makna di sini? Pemberian. Rizqan mana pemberian daripada ada yang memberi. Dalam ini Allah Subhanahu wa taala. Rizqan diguna pakai untuk makna apa saja pemberian dengan pelbagai jenisnya. Itulah rezeki. Paham ya? Qala, lalu berkata Zakaria, ya Maryam. Maryam, anna laki hadha? Dari mana atau bagaimana engkau dapat semua ini, wahai Maryam? Anna laki hadha? Aku belum bagi kamu makanan ini. Dan aku tak yakin ada orang menceroboh mihrab kamu. Aku pun tak tuduh kamu keluar mihrab mencuri. Semuanya tidak. Aku belum bagi, tak ada orang menceroboh, dan tak mungkin kau mencuri. Tapi tiba-tiba dah ada makanan, ada rezeki dia di mana nih? Kan nak pelik kan? Karena yang dilihat oleh Zakaria sesuatu yang nampak pelik lah, aneh. Maka tergerak hati Nabi Zakaria untuk tahu, tabayyun. Tak boleh terus tuduh, Maryam kau jangan mencuri ya. Tak boleh. Ini belum tabayyun dah dituduh mencuri. Tanya dulu elok-elok, awak dapat dari mana gitu. Maryam menjawab dengan jujur. Qalat, berkatalah Maryam yang waktu itu masih muda sekali, huwa min indillah. Wahai Pak Cik Zakaria, semua ini datang dari Allah. Allah yang bagi, aku pun tak tahu. Aku pun tak tahu macam mana ada di situ. Tiba-tiba aja di situ. Aku tak tahu macam mana dia ada. Yang pasti ini Allah yang bagi. Bukan aku mencuri, bukan ada orang menyeludupkan makanan, bukan, semuanya bukan. Tentang bagaimana cara Allah memberikannya, saya tidak tahu. Jangan tanya saya, tanya Allah lah. Masya Allah. Dan makanan itu ya ini berupa buah-buahan bukan musimnya.
Innallaha, sesungguhnya Allah itu yarzuku, ia memberi rezeki, man yasha'u, pada siapa yang dia kehendaki, bi ghairi hisab. Kalimah rezeki di sini memberi makna pemberian dengan pelbagai jenisnya. Jadi kalau kita bagi, atau ulangi, kita bagi apa saja, pertolongan ke, hadiah ke, itulah namanya rezeki. Ini penggunaan kalimat rezeki dalam Al-Quran. Yang kedua, kalimat rezeki di dalam Al-Quran digunakan pakai untuk makna an-nafaqah. Nafaqah. Nafaqah apa bahasa Melayunya? Nafkah. Nafaqah, nafkah. Baik. Nafkah ini jamaskan, atau nafkah ini menurut kita apa ya pemahamannya, pengertiannya? Nafkah ialah nafkah ialah nafkah. Nafkah ialah nafkah. Apa nafkah bahasa Melayu pengertian dia? Jangan-jangan tak tahu nanti. Pemberian wajib oleh seseorang kepada orang yang menjadi tanggung jawabnya, yang di bawah tanggung jawabnya. Itu namanya nafkah. Pemberian wajib. Ingat ya, ada kalimat wajib, bukan sunat, bukan makruh, wajib. Oleh seseorang kepada orang lain yang di bawah tanggungannya. Contoh, saya bergelar suami bagi istri dan saya bergelar ayah bagi anak. Maka saya ada kewajiban yang Allah bebankan dalam diri saya, memberikan sesuatu kepada orang yang di bawah tanggungan saya, istri dan anak. Apa yang saya berikan itu hukumnya wajib. Itu namanya nafkah. Tapi kalau apa yang saya berikan itu kepada orang yang di luar tanggung jawab saya bagilah, mungkin ada orang susah, ya tak boleh disebut nafkah. Disebut apa tu? Nih, nak saya gunakan dua kata aja, kenapa banyak sangat? Menurut Al-Quran, ikut yang mana tu? Kalau saya berikan pada orang ini, kepada itu. Nah, yang pertama. Itu yang pertama tu. Ini bermakna yang pertama, makna pertama itu pengertiannya lebih luas. Kan? Lebih luas berbanding yang kedua. Sebab kedua hanya merujuk kepada pemberian wajib yang diberikan oleh seseorang kepada orang yang di bawah tanggungannya. Yang pertama itu lebih luas, boleh jadi disebut sedekah, boleh jadi disebut hadiah, boleh jadi disebut angpau. Ya, angpau. Boleh jadi disebut bonus. Kan? Umum. Pemberian dengan pelbagai macamnya. Bagi mereka yang kata rezeki itu merujuk kepada sama ada yang halal ataupun yang haram, sebab ada dua pendapat. Pendapat pertama, bila sebut rezeki dalam Quran, yakni hanya merujuk pada yang halal saja. Yang tidak halal tak boleh sebut rezeki. Itu pendapat pertama. Pendapat kedua, apa saja yang diberikan oleh seseorang pada orang lain atau apa yang diterima oleh seseorang dari orang lain disebut rezeki, sama ada ia halal maupun haram. Jadi kalau kita ikut yang kedua ini, A memberikan rasuah pada B, itu pun boleh dipanggil rezeki. Kalau ikut yang kedua inilah. Kenapa pendapat yang kedua menampaknya lain bunyinya? Ya, karena Quran kata kulu, makan oleh kamu.
Quran kata makan oleh kamu, gunakan oleh kamu, tapi yang halalan thayyiban. Bila Allah kata yang halal, maknanya ada yang tak halal. Jadi kalau sebut pemberian rezeki masih bersifat umum. Jadi nafkah, saya ulangi, betul pemberian, tapi pemberian wajib dan didiakan oleh orang kepada orang lain yang di bawah tanggungannya. Jadi macam saya berikan pada keluarga saya, orang di bawah tanggungan itu nafkah lah. Tapi kalau berikan pada orang lain di mana-mana, itu tak boleh sebut nafkah. Itu kembali pada yang pertama. Atau bi'uri anwa'i boleh jadi sedekah, boleh jadi hadiah. Zakat tadi boleh jadi, ya orang Melayu lagi banyak kreatif istilahnya yang atas tu. Disebut duit raya. Apa lagi? Ya termasuk duit raya tu yang atas tu. Jadi duit raya tu wajib tak wajib? Tak wajib. Duit raya tak wajib. Termasuklah katalah kalau kita dijemput orang kenduri kahwin, lalu kita bagi angpau. Itu yang mana tu? Yang atas ke yang satu ke dua? Dua saya guna dalam Al-Quran. Contoh yang nafkah itu jamaah sekalian, lihat surah Al-Baqarah ayat 233. Baik, so faham betul. Kami tadabbur, jadi kita cermati, kita dalami. Al-Baqarah 233. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain. Dan ibu-ibu yang melahirkan anaknya. Walidat itu ibu yang melahirkan. Walada, melahirkan. Jadi lebih khususlah. Kalau ummahat itu ibu-ibu yang boleh jadi tidak yang melahirkan. Ibu tiri lah, ibu saudara, itu umun. Ini walidat. Yurdi'na, hendaklah mereka itu menyusukan auladahunna, anak-anak mereka yang mereka lahirkan itu selama haulaini kamilaini, 2 tahun penuh. Ibu-ibu yang melahirkan anaknya hendaklah menyusukan anaknya 2 tahun cukup, ngam-ngam. Itu perintah Quran sebenarnya ya. Dan hikmahnya sangat luar biasa. Tanya pada pakar kanak-kanak, adakah ada kesan yang berbeza anak yang disusukan oleh ibunya selama 2 tahun, yang disusukan dengan ASI, dengan ASI, air susu ibu, ASI itu ASI itu air susu ibu, atau mungkin disusukan selama 1 minggu kemudian tukar jadi ASL, air susu lembu. Betul-betul kesannya berbeza bila dewasa. Ya, jiwanya lain. Hubungan batin antara si anak dengan mak berbeza. Itu hasil kajian seorang doktor pakar psikologi kanak-kanak, namanya Dr. Zakiyah Darajat. Saya masih ingat, almarhum karena sudah meninggal. Beliau sangat alim bagi saya dalam bidangnya. 2 tahun, bukan 2 minggu kemudian tukar. Liman aroda ayutim marrodo'ah, bagi siapa yang ingin menyempurnakan penyusuan anak. Itu ibu kan, bagaimana pula bapanya? Wa alal mauludi lahu, dan ke atas bapa budak itu, maulud lah itu mana bapa, terjemahan harfiah, dan ke atas bayi yang dilahirkan baginya, mana bapaknya lah. Rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, menanggung rezeki mereka. Mereka siapa ni ya? Ibu-ibu. Hunna tu ibu-ibu. Wa kiswatuhunna, pakaian. Jadi apa yang diberikan oleh bapa budak kepada mak budak yang sedang menyusukan anak tadi, itu namanya rezeki, namanya nafkah. Hukumnya wajib. Diminta ke tak diminta ke? Wajib. Pokoknya wajib. Nah, wa kiswatuhunna, dan juga pakaian, mana keperluan hidup dia lah.
pakaian dan ini menarik. Kenapa Allah menyebut walal mauludilahu dan ke atas orang yang anak dilahirkan baginya, maksudnya bapa. Kenapa Allah tak kata dan kewajiban atas suaminya? Lain kan kalimatnya. Allah tak kata dan atas suami mereka. Allah tak kata suami, Allah kata dan ke atas bapa budak itu. Karena boleh jadi ketika seorang perempuan melahirkan anak, dia sudah berpisah dengan suaminya kan. Sebab itu tak boleh suami karena sudah berpisah. Tapi tetap sebagai ayah pada budak tetap. Sebab itu wajib memberikan nafkah kepada ibu yang menyusukannya, walaupun mungkin sudah tidak menjadi istrinya. Bahasa Quran sangat cermat. Ini jamaah kena tahu ini. Tanya yang mengajar yang lain, jangan tanya saya. Faham ya? Itu kalimah rizquhunna, rezeki mereka di situ maknanya nafkah. Jadi pemberian suami kepada istri, sama ada istri tadi sedang menyusukan ataupun tidak menyusukan anaknya, sama ada perempuan tadi masih berstatus istrinya atau bukan, itu pemberian sunnah muakkadah atau fardu kifayah? Wajib. Bila wajib jemaah sekalian, pertanyaan saya berdasarkan agama lah, bila itu wajib bagi suami, perlukah istri menuntutnya hingga ke pengadilan, mahkamah? Tak perlu. Nah, jangan perlu, nanti jamaah teruk nanti. Sesuatu yang wajib sebetulnya kan itu hak istri. Hak istri. Bila istri tidak mendapatkan haknya suaminya, dia tidak perlu menuntut di mahkamah. Sebaliknya, apa yang perlu dilakukan? Suami dipaksa kan kewajiban. Kalau setiap hak itu kita mesti menuntutnya di mahkamah, penatlah Tuan Hakim. Istri gagal melakukan haknya, tak perlu nuntut. Kalau hanya laporan, lapor saja dan di mahkamah akan paksa suaminya sebenarnya sangat mudah. Tapi itulah, karena hukum Islam itu sudah kacau, sehingga seorang yang ada hak pun bila tak mendapat haknya terpaksa pergi mahkamah, naik turun tangga mahkamah berpuluh-ratus kali, 5 tahun. Selepas berjaya, akhirnya dapat haknya, tak cukup untuk bayar tuan lawyer yang bijaksana. Jadi akhirnya Islam tidak nampak cantik karena cara kita sudah tak betul. Bila isteri gagal mendapatkan haknya, yakni hak nafkah, sebenarnya suami yang perlu dipaksa oleh kekuasaan untuk jadi tak perlu bila saya katalah punya tanggungan hutang pada B dan orang B itu tak dapat balik hutangnya, dia tidak perlu menuntut ke mahkamah. Mahkamah lah mungkin yang tekan saya, pastikan saya yang wajib itu dipaksakan untuk. Jangan yang punya hak terpaksa susah payah tak boleh. Itu sebenarnya Islam sangat adil. Sangat adil. Kalau setiap orang yang tidak menunaikan kewajiban kita bawa ke mahkamah, apa kata jika ada suami tidak solat 5 waktu, lalu isteri bawa mahkamah, Tuan Hakim, saya nak tuntut suami saya ini supaya dia mau melakukan kewajibannya solat 5 waktu. Ini apa yang lawyer setelah berbincang proses mahkamah 3 bulan, lalu hakim keputuskan mahkamah mengabulkan permohonan isteri. Jadi mulai hari ini suami wajib solat. Itu kan keputusan pelik itu. Paksa je solat, tak perlulah tu, itu kewajiban. Jika ada orang gagal mendapatkan haknya, itu kerana ada orang yang tidak mau melakukan kewajibannya. Jadi yang wajib, yang bekerja itu yang dipaksa ditekan. Tapi sekarang tengok apa yang berlaku. Allahu Akbar. Kasihan kadang-kadang. Naik turun mahkamah lah. Allahu Akbar. Penat. Naik turun mahkamah penat ya mas kan ya.
Penat dia. Mesti penat berpuluh kali, belum lagi kosnya lagi. Faham ya? Jadi dua sahaja kalimat rezeki dan Al-Quran diguna pakai untuk dua makna saja. Satu al-ata seperti mana tadi, pengertian lebih luas, hadiah ke apa ke angpau ke, itu namanya ata. Yang kedua nafkah. Bila nafkah itu pemberian itu wajib, sehingga yang menerima itu berhak. Nah, ini contohnya. Jadi bila jumpa kalimat rezeki, fahami dua itu dalam Al-Quran lah. InsyaAllah betul. InsyaAllah betul. Mudah-mudahan diberkati. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana fi khusr ladina amanu salihat tawasaw bil haqq tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.